Үтүө сааскы күнүнэн күн доҕоттор, бу күөх экраҥҥытыгар эһиэхэҕэ эйгэ дьиэ кэргэҥҥин аллаах биэриитин көрө олороҕут. Биһиги ыытааччылар Мария, Ариан Свинобоевтар. Бүгүҥҥү чэппиэр күҥҥэ эһини кытта көрсөрбүтүттэн биһиги үөрэбит көтөбүт, бүгүҥҥү биэрибитигэр эмиэ эдэр, эрчимнээх, олоххо көхтөөх дьиэ кэргэттэри кытта билсиэхпит, онон биһигини кытта биир эйгэҕэ буолуҥ. Эдэр ыалга кэргэнниилэр биир хайысханы тутуһан, бииргэ тэҥҥэ биир санааннан дьарыктанар буоллахтарына, кинилэр бу дьыалалара тахсыылаах уонна ситиһиилээх буолара саарбаҕа суох. Биһиэхэ бүгүн олоҕу толору олоруох диэн тустаах тиэмэннэн ыалдьыттыы кэллилэр Сандаара Александр Чемезевтара кыргыттарынаан Алисалыын уонна Лианалыын. Үтүө күнүнэн! Үтүө күнүнэн! Это бастан туран билсиһиэххэйиҥ, эһиги ыал дьэ хаһан билсэн, көрсөн, ыал буолбуккутуй? То үтүө күнүнэн бастан туран биһиги ыал 2013 сылтан аты ыал быһыытынан 2010 олорбуппут. Антон билсэбиппит буолла 2013-тэн этэ дии. Ырааппыт дии. Онно Саша бэйэтэ, Саша бэйэтэ онно туохха ВКонтакте хуруйа-хуруйа билсиспитэ. Өр баайы эппиэттээбэтэҕим иимин. Онно кынан биһи бииргэ буолуппут, хуоттаан көрүппүт, онтон тахса сыл буолбут этэ дии. Онтон ыал буолан олорбуппут, эһэттис сыла. Өр билсиспит эбиккит. Ону курдук. Дьэ ол тоҕо эппиэттээбэтин? Сигэлиибин. Чара доҕоттор, Александра, Сандара, аха, эһиги хантан төрүттээххитий бэҕит? Бэйэм Хунтаартан төрүктээхпин, Кэппэндээйи нэһилиэгиттэн. Кырачаан нэһилиэк диэтэххинэ, химпиир көхтөөх, ахтаах дэриэбинэ буолан бэйэм эмиэ оннук турукка улаатаммын Хунтаарга лицейгэ үөрэммитим онтон. Уонна Ото көхтөөх дьиэ кэргэҥҥэ даҕаны улааттаҕын дии. Сандаара ийэтин биһиги бары билэбит. Анна Таттонова дии. Бэйэҥ оттон эмиэ ыллыыгын, хайда дьиэ кэргэҥҥэ улааппыккыный? Ох, бэйэм ыллаабаппын. Атын өттүтүөр талааннаахпын диэх. Гынан баран ийэм уонна орто балтыбынаан таһаарбыт ырыалаахпыт. Онтон итинник били ийэм ханна эрэ кыттар игин буоллаҕына көмөлөһөөччү быһыытынан тахсаммын фон быһыытынан туран ыллаһыахпын иин хөп гынан баран хыана киһитэ буотахпын. Ата Александр хантан төрүттээххиний? Мин Мэҥэ Хаҥалас Майаттан төрүттээхпин. То бэйэм хайдахпын диэхэ үһү. Хайда дьиэ кэргэн улааппыккыный? Аскыты бииргэ төрөөбүт убайдаахпын. Убайым эмиэ урбаанньыттыыр. То ийэм быраас, аҕам то балыһаҕа үлэлиир. Иккиэн уолаттаргыт оччоҕуна. Иккиэн уолаттарбыт. Аты билигин бу икки тарҕа кыргыттардааххын. Аха. Хайдаҕый дьоттон кыргыттар ордук аҕаҕа чугастар буолуо дии? Аха, кыыс аҕаҕа быдан кыргыттар аҕаҕа быдан чугас курдуктар. Эрээри то иитии чааһыгар кыргыттарга быдан уустук оҕус эбит. Уол оҕолонор ким буллаҕа дьэ? Аа, уол оҕону Аты уол оҕону көрөн истэн билэбин. Иннэ уонна та убайым эмиэ уоллаах. Билин хин аха, иннэ диэн тураммын. Хин биир уол оҕо кэтэһэбит эрэ Никитин дьэ. Ровно биһи курдуктар эбит. Ота хандаарлаах бары кыргыттаргыт. Ол иһин биир кыыс аймах диэн мин атмосферам диэх хаһапта. Та бир мин ханыахпар кыыс оҕо диэн ураты таптал буоллаҕа дии. Кинилэр нарыннара, намчыннара, атаахтара, эгин биир кыргыттарга эрэ баар бу. Дии. Олох сибэккилэрэ буллаа дии. Хас саастаахтары бэйэлэрин арыттара хаһый кыргыттар? Түөрт сыл разницалаахтар. Алиса биэс саастаах, хотору алтатын туолуохтаах. Онтон Лианушка балтараалаах. Үс аҥаар курдук эбит дии. Уһуйааҥҥа сылдьар. Аха. Улахан кыыс уһуйааҥҥа сылдьар. саастаах. Антон кыра кыыс садикка сылдьар пока что. Дьиэҕэ олорор. Кырата бэт дии. Биэрэр былааннаахпыт. Эһиил барара буолду. Эрдэттэн барара үчүгэй быһалаах дии. Аты билин көрдөнө сылдьабыт уже. Оҕолор дьэ эбээлэрин, эһээлэрин, ийэлээх аҕаларын көрөннөр үөрүү-көтүү бөҕөлөр хаартыскаҕа. Аха, бу урбаан эйгэтигэр дьэһиэй хаһааҥҥыттан бииргэ бу хаҕалаан хайдаҕый дьиэ кэргэнинэн урбаан эйгэтигэр үлэлиир? Чуолаан тугунан дьарыгыраҕытый, Александр? Чуолаан буллаҕа биһиги производствоны Курокка шоколад уонна клубника шоколад оҥорон атылыыбыт. Ону таһынан настольный оонньуулаахпыт. Онно паркаҕа икки точкалаахпыт. Бастаан отон туох курдук буолбута, бэйэм дьиэбэр, квартираҕа 19 сыллаах оҥорон хаҕалаабытым. Ол хаҕана кэргэним учууталынан үлэлиир этэ. Физкультура учууталынан. Ону улууска үлэлиир буолан тус-туһунан үлэлии сылдьыбыппыт. Онтон бииргэ маны Дьокуускайга көһөн кэлэн бараммыт үлэлээн, хаҕалаан, бу хаҥа улахан пространствобытын үһүс филиалбытын арыйаан игин бараммыт уже бииргэ үлэлэһэн киирэн барбыппыт. Уже семейный бизнес курдук диэххэ сөптүй. Ол иннинэ били туох этэ жен муж предпринимательница били үлэҕэ киирбэтэх үлэһит диэбит курдук уурайар бырааба суох үлэһит курдук сылдьар буоллаҕына билигин уже толору бизнес-партнер курдук үлэлэһэбит. Ото чэпчэки буолуо дуу дьиэ кэргэнинэн тэҥҥэ холобура сылдьар эбэтэр хин биир тыл ыарахаттардаах буолуо диэ. Ыарахаттардаах диэххэ сөп гынан баран иһимпиир үчүгэйэ элбэх диэххэ наада. Тоҕо диэтэр химпиир чугас киһиҥ, билэр киһиҥ дии. 100% эрэнэҕин. 100% эрэнэҕин. Онно химпиирин команда быһыытынан өйдүүр буоллаҕын дии. Бу эн бизнес эрэ туһугар буолбакка, эн дьиэ кэргэниҥ туһугар бииргэ үлэлиир. Уопсай сыаллаах. Аха, уопсай сыаллаах буоламмыт хайда эрэ кыһалларбыт элбэх диэххэ сөп быһыылаах арааската. Ото бу эһи оҥорбуккутун хаамай маҥнайгынан боруобалааччылар бу кыргыттар буолуо дуу? Оннук диэххэ сөбө буолуо гынан баран химпир кыра оҕолор буолан наһаа минньигэс хиэппэккэ кынхатыыбыт даҕан химпир сладкоежкалар. Ир да кыахтара суох буоллаҕа дии химпири. Особенно мин сладкоежка. Улахан Элбэхтэ кыыска. хигин да? Оттон холобура эйгэ элбэх дии бу урбаан эйгэтигэр. Ну тоҕо чуолаан бу шоколады талан ыллыгытый? Элбэх хайысхаттан талан ыллыгыт дуу? Бастаан боруобалаан иин көрбүккүт да. Отон ол барыта ыраатта этэ дии. 19 сыллаахха бэйэм көрөммүн диэххэ сөптө үөрэтэммин араас рынокка уопсайынан били Россияҕа бу рынокка туох интэриэһинэй хаҥа хайдан эрэр нишалар бааллар диэмин үөрэтэммин дьэ бу маны клубника в шоколаде уонна кэмпиэттэр эгин хаха хиригэр үчүгэйдик хайда иликтэр дии санааммын аҕаламмын хайыннаран киирэн барбытым. Үөрэтэн көрөн баран дии. Дьон ону таһынан эн бэйэҥ бу уопуккуттан холобура эдэр ийэлэргэ бу урбааҥҥа сылдьар холобура кэрэ аҥардарга эмиэ бэйэҥ үллэстэҕин дии. Ити туһунан кэпсээ холобура хаһааҥҥыттан эйиэхэ итинник санаа кэлбитэй? Наар оттон туохха ыйыталлар этэ дьоннор хайдах аҕалаатыҥ, хайдах гынныҥ, тугу сөбүлиигин игин диэн. Ол иһин онтукабын кинилэр бэйэлэрин запростарынан диэххэ сөбө буолуо да эппиэттэһэн киирэн барбытым. Онтон ону ыйытааччылар, сэҥээрээччилэр элбээн истэхтэрин аайы эмиэ кэпсиирим элбээн-элбээн истэҕэ дии. Опыт даҕаны мунньуллар буоллаҕа дии. Оннук курдук. Оттон Александр эн эбээһинэһиҥ тугуй? Мин эбээһинэһим Бу дьыалаҕа. Бу дьыалаҕа мин эбээһинэһим ото хаҥаны булуу талыы диэн буолар буолуду. Онна Хара үлэтин. Ото хара үлэтин бастыгы уочарап буоллаа дии. Ону таһынан оннуттан Аҕа барбаккын. Аа, ону аҕа барбаппын даҕаны. Онно ол хаҥаны булааһын диэн буолара больше. Вы кыратык хэмэйдии олорор диэхпин баҕарабын. Тоҕо диэтэрин мин ханыахпар кини мин биир любой партнерствоҕа күүстээх өрүттэргинэн хайыр буоллаҕын күүһүрдэҕин бу дии партнерствоны. Ону кини күүстээх өрүтэ бу хайыннарарга эрэ буолбакка эрэ кини дьону сэргэни кытары сөптөөхтүк кэпсэтэр. Ону итинник импиир өйдүүбүт кимниин эрэ билсэн-көрсөн да, туох эрэ үчүгэй условиялары ылаан игин диэҥҥэ оннукка Саша быдан хатыыр миигинээҕэр. Мин эмиэ туох как будто көрдөххө били хаҥалаах иҥэлээх киирэн тахсан иин курдук дии. Гынан баран итинник өттүлэргэ манык хэмэй хоҕустук хаалан хаалыахпын игин сөп буоллаҕына кини баран хаҥа хуоллары булар, хаҥа хуоллары арыйар, хаҥа маннык туохтары возможностьтары аҕалтыыр иһин диэбит курдук. Молодец. Эр киһи Булар талар диэ. Оннук курдук, оннук курдук. Бу кинитэ хуох биһиги холобура Лермонтова улахан пространствобытын арыйыа хуох этибит. Мин бэйэм хэниэм даҕаны, бириэмэм даҕаны, смелости даҕаны. даже не хватило бы диэх көһөр. Паркабыт филиалларын эмиэ арыйыа хуох этибит Сашата хуох. Того диэтер эмиэ оннук же курдук бэһэм маннык баҕара-баҕара хиджиэм эбитэ буолуо гынан баран оннук ыллыбыт кынныбыт диэн ити Саша. Сэбэтчи. Үбэ бэҕэтин ситэрсэн буоллаҕа дии. Оннук курдук. Аха, оттон өрүүтүн биир тахсыылаах буолбат киһи иһин биир ханнык эрэ кэмҥэ өйдөспөт түгэннэр эмиэ баар буолуон сөп. Ону итинник кэми хайдах аһарынаҕытый? Ник кэми буолла биһи чэйин эттэхэ кыырсыбыппытын даҕаны биһиги олжу киэһэ аһардынабыт. Кэпсэтэ сатыыбыт. Өр байа тутан баран сылдьыбаппыт. Сразу аһаҕастык этэбит уонна то туйбутуттан туох диэнтэй? Хочешь быть счастливым или правым диэн бар. Ону ханаан тураммыт эмиэ наар Холобура элбэхтэ кэпсэтиэххэ хэп наада дуу? Хайдах аһарынаҕытый холобура? Элбэхтэ кэпсэтэн буолуо. Иидаан кэпсэппэттэр. Диэн эмиэ кэпсээччилэр диэн. Атын эмиэ бииргэ бизнес-партнер эбии курдук буоларбыт быһыытынан буолла да, ыйы ыйдаан куттаһа сырыттахпытына, аһатаан хамнаспытын да төлүөхпүт, арендабытын да төлүөхпүт дии. Ол иһин эмиэ ону өйдөөн туран даҕаны уонна манык драманы хатаан тулуйбаппыт бэйэбит. Эмоционально чэ ха туох эрэ диэн конфликт үөскүөн хөбүн хөп буолаати биһи эмиэ дьон буоллахпыт дибэт да. Аха ол гынан баран химпин ол же киэһэ аһардынар гына ити Саша эппитин курдук девизтаах. Оттон тикаат маннык хайаабат мунньулла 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 хыл төбүгэр игин кэлэн маннык Табаҕар биирдэ иккитэ оннук Иккитэ олору олор. Кынан баран отто ол кэнниттэн наоборот Мик оҥостугун Володя. Быдан туох буолааччы. Быдан чугасыһыы. Чугасыһыы быдан атын буолар. Оннук эмиэ наада бүтта чоно. Наада диэн буолбата буолар. Хайдах ыныахпыт иди. Оттон иһин биир ол бу туохтан таҕыста диэн түмүк оҥостоҕут аныскытар ол хатыламматын туһугар үлэ барара буолуо дии. Оттон урбаанньыттар биир сиргэ турумуохтарын наада. Им биир сайдыы барыан наада. Хайысханы, атын хайысханы сөкөрөҕөт Билигин үөрэтэ сылдьабыт аха. Араас идеялар бааллар. Ону эмиэ бастатан туран ити шоколаппыт эйгэтин на рельсы туруорар гына билигин күүстээх үлэ бара турар. Ол таһынан өссө ол кофейнялаахпыт. Кофейняны ити Саша бэйэтэ халайа сылдьар. Онтукабытын эмиэ маннык улаатыннаран, кэҥээтиннэрэн булааннаахпыт. Шөбөтө кэсиигитти. Дьоннор булаан идеяларын сеп маннык кистии кистэлэҥ манна элбэх ыалдьыта кырнаһаачылар ыаллар эмиэ урбаанньыттар иккиэн бииргэ хамсаналлар кинилэр булаллах тугу да кэпсээбэттэр. Хороҕон да кистэлэҥҥэ тутар ыаллар бааллар бээ. Эһи була чөй батык аһаҕас баатык бардын кэпсээн биэрэ. Олох. Биһиэнэ барыта дьон барыта билэрэ буолуо ди. Даара хин куйаар хитимигэр. Куйаар хитимигэр ытан иһэххэ олох. Оччоҕуна туолар ди. Аты мин эмиэ бэйэм оннук диэн санаалаахпын. Ханнык баҕар санаа хэмпиир куйаар ситимигэр сылдьар. Бу туох баар идеялар игин барыта бука миэнэ диэн буолбатах. Ону манна ханнара халлааҥҥа көтө сылдьары ким баҕар хабатарданылыан сөп буоллаҕа дии. Ону маннык Саша ийэн курдук дьоннор түргэн тарҕаан иин буолахтар хамсаналлар диэби курдук. Ото хаҥа хаҥалааччыларга иһин биир толлуу баар буолар дии. Эһиттэн эмиэ үксүн итинник дьоннор ыйыталлара буолуо. киһи хайдах саҕалыан хэбий диэн. Онно холобур хүбэ-ама курдук биһи көрөөччүлэрбитигэр туга диэтигити. Тэнне хандары шөйбатык тыл этэрэ боло диэн биир толлуу бар, туохтан саҕалыыбыный, миэнэ табыллыа хуоҕа игин диэн хин биир ханыыр дьон үгүс буолуо дии. Мин итиннэ этиэм этэ бастатан туран хэниэҕитин барытын төбөҕүтүгэр хаалларан хаалымаҥ диэн һэ нууччалыы эттэххэ энергияҕытын Киһи өр баҕайы токкуйдаатаҕына, маннык буһара-буһара сырыттаҕына хааһыта муһуллан-муһуллан төбөҕө нужа хаалан хаалар. Аһаа, хаахтыйан хаалар диэххэ сөп. Итини киһи били эмиэ болотаҕа өҥөн хаалбыт курдук чувство кэлэр дии. Тоҕо диэтэр, наһаа элбэхтик токкуйдаан-токкуйдаан илиигинэн атаххынан тугу да кымматаххын диэнтэн буоллаҕа. Ол иһин туох кыракый баарынан ону барытын гынан иһин кимиэхэ эрэ хоруйуҥ, кимиэхэ эрэ звоннааҥ, ханна эрэ бараҥҥыт үөрэнин, эбэтэр бу билигин биир хаамай кыракый, хаамай чэпчэки варианын оҥорон көрүн, онон тугаҕатын атыылаан көрүн. Биир киһи кыннаҕына эрэ ситиһэр буоллаҕа. Боруобалаан көрдөҕүнэ. Табыллар дуу, табыллыбат дуу диэн онно этинэн-хаанынан билиэн наада буолуо дии. Аха. Эрэ кырачаан Алисаҕа киирэхин. Алиса хас саастааҕый ичэ? Биэс. Биэс саастааххын да? Ээ, улахан кыыс эбиккин дии. Аха, уһуйааныҥ аата кимий? Ким диэний уһуйааныҥ аата? Детсад аата ким диэний ичэ? Чэ, воспитателин аата ким диэний? Учууталын аата. Нургуяна Владимировна уонна Нария Гаврильевна. Ребетте тиэрт. Аҕадде диэ. Миин көрөр буоллаххытына диэ. Дьэрэ биһиэхэ ырыа кэһиилээх кэллиҥ дии. Дьэрэ ыллаан иһитиннэрэбит. Ыллыбыт таача. Ханнык ырыаны ыллыгыный? Э, сыанаҕа таххара эбит. Жара сыанаҕа көрсүөххэйин Алиса Чемезова. Папа самый лучший друг, мне откроет мир вокруг. Поэт мой герой, за меня всегда горой. Папа, ты моя душа, с папой хорошо всегда. Папу крепко обниму, папу больше всех люблю. Папа может рассмешить, радость и всегда и смех. Он всему научит, с ним неразлучным. Браво! Аҕа сүрэҕин сүүйэр ырыа битти. Хаһан үөрэппитэ ити уһуйааҥҥа да? Бэҕэ үөрэппит. Бу хотурутааҕыта. Ээ, наһаа үчүгэй дии. Эбээтэр ыһыт, Алиса мэр ыһыт эбитчи. Наһаа үчүгэй дии. Анна Тотонова сиэнэ Алиса Чемезова. Браво, наһаа үчүгэй. Кыра киһиттэн олох тэбис тэҥҥэ жиин кытта илин кэлин түсүһэн тэҥҥэ сылдьыһар да? Оннук эбит. Улахан эдьиийдээх эбэтэр убайдаах буоллахтарына түргэнник хайдаллар эбитэ дуу, хайдаҕа эбитэ дуу. Эмиэ мэп-мэник Үтүктэн иһэр да. Бартын үтүктэ сылдьар киһи. Биһэни мен дутчу. Биһэнин аллараны. Дьэ дьиэ кэргэнинэн хайдах ынньанаргытын сөбүлүүгүтүй? Дьиэ кэргэнинэн сынньалаҥыт хайдах ааһарый? То айылҕа сылдьарбытын сөбүлүүбүт. Айылҕа да хамыт сотору-сотору сылаас күннэр буоллар даҕаны пикниктыы тахабыт. Онно тымныы куйаас тымныы киэһэлэрбитигэр инник Таилаҥҥа иһин барарбытын сөбүлүүбүт. Киэҥ сиргэ. Сылаас сиргэ сылдьарбытын олох ардарабыт те. Ати клубникатын Таиландтан аҕалаата. Оттон дьиэ кэргэн, дьоллоох дьиэ кэргэн кини хайдаҕый холобура? Хайдах буолуохтааҕый дьоллоох дьиэ кэргэн? Дьоллоох дьиэ кэргэн Истэлэҥэ. иллээх эйэлээх буолуо дии саныыбын. Оннотто бэйэ-бэйэни кытта аһаҕас буолуо. Тэмми санаабар ити курдук. Хандаара үчүгдүк да Хандаара. Ким туохха петтиэхтээн хайыахтааҕын ола бэбэҕит билэн олороҕут дии. Иккиэн олох партнердар диэх курдук. Мин ханыахпар эмиэ оттон бэйэ-бэйэни үчүгэйдик билии уонна кырытык уһэбим Мин эмиэ. Утайс. Мэ утайын ола. Мин эмиэ кыратык. Саасы халлаан олох наһаа хайыр. Албын диэ. Албын хос болааччы. Ани миэс. Ыраах урын кэһэм. Иһэт иһэт. Эрэ дьоллоо дьиэ кэргэн кистэлэҥэ. Мин ханыахпар хас биирдии кэргэнниилэр бэйэ-бэйэлэрин үчүгэйдик билиэхтээхтэр дии саныыбын сөп. Онно кэмиэ бэйэ-бэйэлэрин минустарын диэхэ да, маны хаба баттыыр гына, точнее бэйэ-бэйэлэрин Күүс-көмө. Бэйэ-бэйэлэригэр күүс-көмө буолар гына уонна импиир хас биирдии киһи туспа личность диэнин өйдүөххэ наада. Хайдах эрэ бастаан маннык курдук этэ биһиэхэ бу мин баарбын уонна бу аттыбар мин тапталым кини мин баҕа санааларбын толоруохтаах кини бу мин кыныахпын баҕарарбын барытын кынан иһиэхтээх игин диэбит курдук санаа баар этэ баҕарды это били эдэрдии мудрость курдук импиир тиийбэт буоллаҕа дии. Аха, онтон билигин эмиэ өйдөөн көрбүппүт диэххэ да. Аха, эмиэ туспа баҕа санаалаах, туспа чувстволардаах киһи эбит диэн өйдөөн көрөр эмиэ эдэрдэргэ наһаа наадалаах эбит. Оннук гынаҥҥыт биирдэ тэҥ-тэҥэ буолаҥҥыт хайдыахха сөп. Барыта мин Ото ити бириэбэннэн кэлэрэ буолуо дии. Оннук Онтон кэлбэт буоллаа дии. Дьэ уонна тэһи дьиэ кэргэҥҥит инники былаана, холобура, тугу кэҥиир, урбаан да өттүтүгэр буоллун, үлэ да өттүтүгэр буоллун. Саахына дьиэҕэ олороҕут дуо иһи? Ох, квартира бар. Квартираҕа олороҕут. Ровно бэҕэһээ маны баҕаһана курдук эмиэ итинник космоска ыытардыы да биир улахан квартира көрө барбыппыт. Трехуровневай квартираны бастакытын көрбүтүм онно. Ха, аты планировкатын хоччо хэҥээрбэтэхпит гынан баран ханаа курдук риэлтордарга квартираланыахпытын баҕарабыт диэнни тиийэн кэлбиппит. Өҥөйөн Баҕарды баҕарды үппүт баҕар билигин хуоҕа да буоллар химпиирин баҕардаххына химпиир кэлиэ диэммит. Аха, чоо Никитин туох былааннааххытый үлэ өттүтүгэр, хайдыы өттүтүгэр? Отто үлэ өттүгэр масштабируйса гынабыппа. Билигин хаха иһэрин ырыынагын үчүгэйдик баһылаан бараммыт чугастыы центральнай куораттарга. барар буланнаахпыт. Дальний Восток Индия курта. Оттон центральный куораттарыгар. Москва. Хоох Москва эҥэр булбатах чуть бэтэрэ диэх. Ону көстөн иһиэҕэ диэн да. Көстөн иһиэ. Куйаар ситимигэр көрүөхпүт. Онон Чемизовтар аҕаҕыт Саша бээн бултуурун инин буолла дии. А бултаан бу. Отору-отору бултка сылдьабын. Айылҕаҕа чугаскын. Айылҕаҕа чугаспын. Биһиэхэ ону биһи билэбит, химпир сезон буолла даҕаны, аһаа, Аҕаҕытын тыыппакка. Аҕабыт суох, олааты биһи бу бириэмэбитин эмиэ хайдах эрэ гынан былааннаныахтаахпыт диэмит өйдөөн турабыт. Эрдэттэн. Эрдэттэн. Дойдугар тахаан. Куоракка сылдьааччым, куорат эҥэр сылдьааччым, ато дойдубар да сылдьааччым уонна Хунтаарга сылдьабын. Хунтаарга Кэмпэндээгэ тиэмин бултуун аҕа Байтык онно тайахха туохха барта сылдьабыт. Аха, улахан булка. Ата хандаары хайдах ынньанаргын хөбүлүүгүн бэйэҥ бу үлэ таһынан тугунан дьарыктанаҕын? Бэйэм буолаана туохпун элбэх дьону кытары үлэлиир буоламмын Оҕотоҕун хоспор хынньанабын. Оннук диэххэ сөп Тоҕо диэтэр химпиир бэйэм оҕолорбунаан эмиэ наар сылдьар буоллахпына, үлэбэр наар дьоннордуун сылдьар буоллахпына, бэйэбэр бириэмэ аныырбын сөбүлүүбүн. Ханна эрэ оннук эппин-хиимин хынньата эбитэ дуу, батта эбэтэр просто чуумпуга Оҕотохтук иһийэн диэ. Оннук буолуоттан дии, киһи маннык элбэх сүпсүлгэҥҥэ сылдьан киһиэхэ хайда эрэ оннук бириэмэ эмиэ Ардыгар наада курдук дии. Наада. Диэт Чемизовтар. Чемизовтарга та махтаныахайын, Александрга, Сандаараҕа, онтон бу оҕолорго эмиэ махтаныахайын наһаа үчүгэйдик ырыаллаата Кырачаан Алиса. Өссө элбэх ырыата үөрэтэр, оннотон хас араһылынан маннаттан бу центральный центральный Россияны гин баһалаат бараммыт манна Өссө ыҥыра сылдьаппыт, ханна тиийбиппитинэн, баҕар 5 сылынан, баҕар 10 сылынан олох атын дьоннор буолуоххутун сөп. Эһиги баҕа санааларгыт туоллуннар, куйаарга тиийбит баҕа санааларгыт олоххо киирдиннэр диэххэ. Өссө даҕаны үлэ таһаарыылаах буоллун, эһиги баҕа санааҕыт барыта олоххо киирдин диэн баҕарабыт. Эбикитэр махтанабыт. Онто күндү көрөөччүлэр, биһиги кылгас угуйукка барабыт, ол кэннэ биэриибитин салгыы эннин диэки ыытыахпыт. Дьэ, кылгас угуйук кэнниттэн биһиги эйгэ дьиэ кэргэн аллаа биэриибитин иннин диэки ыытабыт. Онтон биһиги иккис ыалларбыты кытта көрсүхэйин. Ол Олоххо көхтөөх, эдэр, сэнэх эрдэхтэринэ дьэ хамсанан хаалыахтаахпыт диэн кинилэр олохторугар бэйэлэрэ көрүүлээх ыаллар биһиэхэ бүгүн кэллилэр. Ноговицыннар дьиэ кэргэн, ол курдук Дарина Ноговицына. Онно Петр Ноговицын. Аха. Уоллара Ваня. Ваня. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Даринаны туттан көрөн билбиккит буолуо үгүс дьоннор биһиги оттон НВК көрдөрөр компанияҕа Саха сериал проекка баста көрбүтэ. Үгүс проекттарыгар кыттыбыта, сериалга даҕаны оонньообута, оннуттан волейболга даҕаны оонньообута. Кубок НВК. Элбэх эбит. Элбэх. Үс проекка кыттыбытым. Ол эрэн отто дьиэ кэргэҥҥинээн биһиги ханалбытыгар бастакытын кэллиҥ. Онон бэйэҥ дьиэ кэргэнин туһунан билиһиннэр. Биһиги эдэр ыалларбыт. Мин хүрбэ аҕыс саастаахпын, кэргэним улан 32 саастаах. Биһиги иккитинчи хүрбэ сыллаахха август ыйга, атырдьах ыйга ыал буолбуппут. Онтон бу оҕобутун ол инньэ төрөппүппүт декабрьга 19 сыллаахха. Биир уоллаахпыт Ваня диэн, кини уолана алта саастаах. Билигин детсадка сылдьар уһуйааҥҥа. Вот, хомойуох иһин туохтаахпыт, диагнозтаахпыт. Расстройство аутистического спектра бу былырыын туруорбуттара. Ол иһин туох инвалидностька таһарбыттара. Аҕыс сылга. Ол иһин пока кайын хаҥарбаппыт, кыратык өйдүү. Эмтэнии бара турар. Эмтэнии вот реабилитация. Ой тахана аутизм эмтэммэт. Мойо кайын Просто били поведениетин корректировкалыхха эрэхэп. Так маннык уже хаалар до конца дней дейбит. Сөбдьөттөн ыал аҕа баһылыга Петр, бэйэҥ тускунан билиһиннэр, биһиги Даринаны көрөн даҕаны билэбит. Аны тэйигин үгүстүк көрбөттөрө буолуо, дьоннор да баҕар социальнай ситимҥэ көрөллөрө буолуо дии. Туох идэлээххиний, хайа дойдуттан төрүттээххиний? Тэн бэйэм Мэҥэ Хаҥалас дойдуттан төрүттээхпин. Республиканскай лицейгэ физика учууталынан үлэлиибин. Вот, онтон туох Тон дьиҥэр вообще кэрэрдэхпиттэн уже учуутал буолабын диэн баһаарыммытым ол иһин сразу үөрэхпин бүтэрээт туохха киирбитим оскуолаҕа. Ну, те бэйэм же үөрэммит оскуолабар сразу учууталынан киирбитим. Араҕа киэҥи токкуйдуу барбакка диye. Төрөппүттэрин учууталлар дуу, элбэтэр убайдарын дуу, маннык Оттон биһиэхэ туох династия буолар ба. Холобура, эбээм учутал, аҕам учутал, ийэм учутал, аҕам бараата учутал, хаҥаһым учутал. Эдьиийим эмиэ билигин тохтуу дьэр, преподаватель дьэр, төҥүлүгэ. Быраатым эмиэ хайаан учуталынан үлэлээн иһэн хайаабыта. Билигин үлэтин уларытан атын туох үлэлиир дьэр. Хайысхаҕа. Оччоҕуна ехалох талар даҕаны туох этэ дии. Туох салҕанар буоллаа дии, утум халҕанар диэн. Халҕанар. Мин талбытым да эбэтэр профессия бэйэтэ талбыта эбитэ. Оттон хас холобура выпуск түмүктэттиҥ? Таһаардыҥ? Холобура мин аан бастаан студенны дьамын били кружок берер этим. Ол ыраахтахына холобура 12 сылтан буолар. Ырааппытча. Аха, 14 сылын и соответственно 14 выпуск курдук буолар. Тол кружок болан били основной урок курдук аһалыа буолар. Онон так основной книжканан ахтаппытына. Книжканан ахтахха ырааппыт. Оннук эбитче. Аха. Эрэ Дарина, хаһан бу курдук биллэр көстөр, киэҥ эйгэҕэ биллэр көстөр баҕаһына үөскээбитэ эйиэхэ? Дьигинэн үөскээбитэ ыраатта. Онон баран бу олоххо аҕалбытым диэххэ да. Маннык идеяны дьиннээх оҥорбутум. 2025 сылга дии. 25 сылга былырыын хаҥаһап. Кулун тутар ыйга дьэ бу социальнай ситимҥэ такыктаахпын диэн ыал туруоруммутум. Онно дьэ видео устан киирэн барбытым. Онтон дьэ дьоннор хэргээн, көрөн хэргээн уже бэйэ-бэйэлэрин ыыталаан хайаан дьэ онно дьэ хин кыра-кыралаан биллэр буолар барбытым. Ну, дьиннэхтик таххына хаамай бастакы биллиим диэн ду омон сылдар таһаҕаламмыта. Сериалга. Сериалга таһаҕалана дьигинэн. Хайдах оруола ехать тиксибит. Полиция кэргэнэтии? Атын туох мине балана второстепенный роль да. Гынан баран туох сюжетка сюжетка маннык оруолун юрүтүм. Той таххына полицейский участковый это. Участковый гражданский кэргэнэ болбутум. Онтон балана миигиттен баран атын кыыска. Ирбитэ. Тон киһи өйгер ыл бубуттара диол кэннитен. Да, туяралаах. Биһиги туяралаах Ньургуну табарсы болабыт. Сразу мин Ньургунун онно билсибитим на съемочной площадке Туяралын эрдэ билэр билсибитим. Туяра Петя подруга так сказать. Э, сетие. Көрөмүттүн. Одноклассница параллельно бит. Параллельно. Петя чоҕуна А онно билсибит. Ой, бабытыр билсибит. Ой, бабытыр билсибит. Румалаһаныыр билсибит. Ото киһи ити ролгун хайдар олох киһи өйдөөн хаалар оруола ди. Отон Мин ролбун туох дииллэр били наһаа били нарын-намчы буолбатах били более ну олохтон туу баҕарарын билэр ыаллаах оруктаах эгин да даже нуучалар такас стервозно дииллэр гынан баран исигэр киирдэххинэ мин ити ролбун сөбүлээбитим уонна дириҥ ханаалаах кыыс ханаабытым ити ролбун ол иһин үчүгэй ролбун Эн булааны маннык хадара олох аһаҕас эйиттэн маннык олох туох кэлэр дебет олоххо көхтөөх онон Нарын намчы оруола эйиэхэ ордук бассыбата да буолуо. Ото бэйэм чэһин эттэххэ Боруобаланыҥ этэ да оннук оруолга. Ото боруобалаан көрөм этэ гынан баран мин туохпунан буотаҕа буолуо диэххин хаддара структурабынан диэххэ натурабынан диэххэ да хэп. Ол иһин бастакы те баннык оруолу хаддара үчүгэйдик ааспыта даже диэх. Бэйэм бэйэҕинэн курдук этэ да? Бэйэм бэйэбинэн наһаа буолбатах гынан баран конечно оонньоотоҕум дии конечно все-таки актриса курдук оонньоотоҕум дии. Гынан баран миэхэ инник оруол били чэпчэкитик диэххэ да, худургутук бэриллибит. Ото барытыгар көхтөөх ин туоҕуҥ бу эйиэхэ оҕо хаскыттан да? Уруккута маныккын. Уруккуттан оҕо ааспыттан. Даже төрөппүттэрим хайыылар этэ, уос көтү стиллер этэ, постоянно. Ха, да постоянно онно манныкыттар этим. Өссө ыллыыр этим, волейболлуур этим, оскуолаҕа дьон эмиэ үҥкүүнэн дьарыктанар этим, хаамай основное, онно та легкая атлетиканан дьарыктанар. Сүүрэр этим. Сүүрэр этим. Спортсменка эбиккин. Ото Дарина маннык дьолоох киирбит тахсыбыт буоллаҕына Петр Хайдаҕый? Олоробо. Кэтиги. Оттон бу сериалга хулла барарыгар утараласпатаҕын да Петр. Ау. Олох көҥүл ыытты. Туох холобура өдүүм туох кэргэним бу бээтин көрдөрүм баҕарар, кино оонньуом баҕарар, Иннешкалаатын. Оны мен хайдах мэһэйдээтин дьохпунай. Оттон барыҥ этэ ду тэҥҥэ хулла гиндеринаны кытта. Тум боруоланан көрүөххө. Минна бар бар диһатым. Бардыбыт. Сериалга уллуй уллуй диибит. Атара кастинга ти кэлэн кыттыбытында бастан. Эле разы. Кастинга? Ну була. Ага, кастинг. Алта киһи барды, по-моему. Мен кыттын. Ону эрибиттэрэ, ону все утвердили. Долгуйдун агай. Долгуйан. Честно говоря, бастаан урибылахтара, оны ылбатлар буолахтара. Оны социальный тем хая хая хая. Дьэ, добрый добрый буолбутум. Онон а ыллыбыт ыллыбыт диэбиттэр. Аты Петр хайда реакциялатын онно? Ыбыттарар да. Үөрдэҕим дьэ. Үөрдэҕим дьэ, кэргэнин туһугар дии. Бэйэм онно уруккута холонуох баар бу. Конечно, бу үрдүгү үөрэҕим суох. Бэйэм, кстати, үөрэхпин журналистпын. Кыһыл дипломнаахпын Северо-Восточный федеральный университет, отделение журналистики. Я журналист-телевизионщик. Биһиэт биир идэлээхпит буолуоххун хэпэбит. Дьигинэн аһаа, гынан ба тоҕор үлэҕэ киирбэтэҕим. Төрөөбүтүм, миигин тё маама болбутум, ол иһин хаттара нуллаабыт. Ото Дариналаах Петр буллаҕына чөй баҕайы туохтаахтар. Дии дьиэ кэргэнинэн проект диэххэ хэбэбитэ дуу, Петр буллаана үлэтинэн, идэтинэн сиэттэрэн дии. Ити туһунан кэпсиэххэ. Оҕолорго көмө. Туох телеграм-канал оҥорбуппут, тоҕо дахына бу били туох дии. Егена туттарар оҕолор холобура куорат эрэ буолбатах булай дэриэбинэлэргэ эгин баалар хап. Вот онно холобура хорох дэриэбинэлэргэ например Биир учуутал хас да предмети кэпсиир. Учуутал суох тиийбэх буллаады. Холобура физиканы ол математик кэпсиир, информатик кэпсиир, хорох оскуоларга историк кэпсиир диэн истибитин. Вот ол иһин холобура туох буллаады бу предмекка сыһыаннаах онно үөрэҕи ылбыт киһиин быһаарар ордук диэн. Ыраахтан олорон дьарыктаналларар кыах биэрдигит. Ол оннук сыаллаах оҥорбуппут. Вот и туох гыммыппыт телеграмҥа Тойтахына ол онно уһуннук кытыан хөп, онно били канал оҥорон баны дьаһайарга худургу диэн. Уонна тон бастаан физиканы уступпут былырын, онно ол бу ЕГЭ-ҕа тох кэлиэн хөбүй диэн хорудахтарынан кэпсээбитим. Тон бу тугун практическайын суотун холобурдарын бу тох тон уохтаахпыт. Онно эбии математиканы эптибит быйыл. Ача физика, математика кинилэр бар буолла. Физика, математика. Онно хантах олор ыйталар олор, ха билин ыйталары болу хантах эһигини онно телеграм каналга кидебит дииллер ол. Тон телеграм каналга онно тох бар, ссылка бар, бу кэргэним социальный сетимҥэ страницата киирэн Ону да баҕалаах дьоннор онно киирэннэр булуохтарын сөп. Аха. Ото эһиги дьиэ кэргэн ити биир оҕолооххут, ону те бастаан кэпсээн аастын, бу доруобуйатыгар хааччахтаах диэн. Диэн бу иһин биир эһиги дьиэ кэргэҥҥэ ураты буоллаҕа дии, оҕону итинник көрүү, тэҥҥэ кинини кытта дьарыктаныы элбэх бириэмэни даҕаны ылар, үксүн Даринаан дьарыктанарыҥ буолуо дии оҕоҕунан. Ата кырдьыктыы эттигит бу ураты. Тоойдоххуна те элбэх үксэ дьиэ кэргэҥҥэ били нормотипичная, били хаҥараар игин да, били холобур билигин ыллаатылар, кыргыттар да чабайтык. Ону биһиэхэ оннук дьолу пока көрсөлүкпүт. Ону мин эрэнэбин, инникибитигэр көрсүөхпүт диэн, оҕобут саҥарыа диэн эрэнэбин. Онно күүстээхтик үлэлиибит онно. Хыл аайы туохха барабыт реабилитацияларга постоянно. Ол иһин онтон халтаан даҕаны мин бу билигин үлэм суох, постоянно диэбиккэ дылы тойдахына постоянно өйүм ханаан барыта оҕом эрэ. Кини хайдарын Ол баар улахан үлэ буолла. Ол баар була улахан улахан үлэ. Ону улаан кэргэним ити миигин хайдары проявляйся маннык көстө таарыйа диэн курдук билигин барыта поддержкалаан иһэр. Онно билигин оҕобутун туохха реабилитация дьахтаахпыт бу август ыйга туохха Новосиб куоракка Ариэль диэн центрга. Онон наһаа үчүгэйдик дьарыктыыллар. Холобур хака иһигэр оннук суох. Ону платно, ону хаччы мунньаммыт, хайааммыт, хынлах паайы, это дорогое удовольствие. Ото тиник доруобуйанан хааччахтаах дьон аска биһиэхэ дьиэ кэргэн кэһэдьүүтэ хэп, оҕолор эмиэ итинник туохтаах этэ, диагнозтаах этэ, ону үчүгэй баайдык эппиттэрэ. Оттон биһиги кыһалҕабытын итинник эрэ кыһалҕалаах дьон билэр диэн. Оннук. Ону холобура эһиги итинник түмсүү курдук бэйэ-бэйэҕитигэр сүбэ-ама буолар игин ийэлэр туохтара бааллар дииллэр дии. Бааллар, аха. Кынан баран мин наһаа оннукка сылдьыбаппын. Утаххына били бэйэм били блогер буллааммын социальный ситимҥэ. Онно үлэстэҕин. Онно үлэстэбин. Уонна өссө миэхэ инник мамалар били хайыыллар, көрөллөр миигин. Эйитин сүбэ малалаллар. Сүбэ малаллар, эбэтэр мин эмиэ ылабын кинилэртэн. Или там ыйытыахпын баҕарам там. Маны хайдах гынабын миэхэ эппиэттииллэр игин. Онно диэн онно кейин дьэ кэпсэтэбит. Сөп. Дьэ уонна эһиги бэйэҕит бу көрдөххө олох көхтөөх баҕайыгыт. Бу тохсунньуга буолбут ыллаа проекка кыттан турардааххыт дии дьиэ кэргэнинэн. Эрдэттэн ыллыыр этигит туу киһи көрөн хөхпүтэ холобура. Профессиональный ырыһыттар көрө Сахан даллабатам. Музыка рогар и то не хиле. Отол оҕырыһыт курдук. Оттон топпа. Кини КВН кыттыбыт урут. Олиһыана дьэ үөрүйэх. Толлубат болуйнантан. Бастыгытын тахсыбатаҕа. Уже опыт бар. Тон бастакыбын ыллатаам дьэ. Бан ол не ханага химби тахса жок. КВНщик болан дьэ. Дьэ хас сыллаахтарга КВНщик тыһы жукны 2000 У 2000 уон. Тан уон түөккэ дуон. Түөт сылы быһа. Ол сыана түспэтэ. Саха кылын. Ыллыр үчүгэй эбит кывыҥҥа оонньуур үчүгэй эбит. Кывыҥҥа оонньуур үчүгэй. Оттон ордук миэхэ тоҕо диэтэххинэ, били ылыы туран ырыа тылын умнаастаххына иин диэҕим. Онтон холобура уу ханаҕа оонньуу тураҥҥын тугар умнаастахха импровизациялыаххын сөп, тугар атыннык туттуоххун сөп инньэ курдук. Эппиэтинэһэ быдан улахан эбит чонно ыллыыр. Ыллыырга аа, тоҕо диэтэххинэ били музыканы кытта синхронизацияланыахтааххын. Ырыа тылын айыахха хэпэ. Ыллыы туран. Мин элбэхтэй бытыны. Онно ремикс диэн ааттыгын. Дэм тыл бар диигин. Сеп отто хиги олоххо туох дибистээххити дьиэ кэргэнинэн? Үгэскэ Да, блин, кэлэн хаятахына көрдөххө туох диэн буолуо Туох да буолбутун иһин дьоллоох буолуохха наада уонна бэйэ-бэйэни таптыахха наада диэн. Оттон тоҕо диэххэ туох олоххо араас ыарахаттар көстөллөр иһин биир холобура биһи бу оҕобут ыарыһах диэн хайаттан ыарах буолар Ыарых диэн. Отклонениелаах диэн Вот. Ага. Диэммит холобура проблема көрөбүт. Ол хуоҕа олар атын тухара көстүөтэ да. То есть хас биирдии киһи бэйэтэ иһин биир иһигэр туора туохтаах буолар. Яһын, ото яһын оҥостор проблемалаах, туора ханаалардаах буолар. Вот. Ондуга хуох киһи диэн оҕо буолар ханаал. Оннуга. Ону ол да буолбутун иһин биһи бу туох кыраттан да үөрэн бу бэбэҕин таптаан өйөһөн олордоххуна олорбут буолуон. Дарина? Мин Петяны кытта сөбүлэһэбин. Өссө туга эбиэм этэ поддержка. Бэйэ-бэйэбитин поддержкалаан хас биирдии били саҕалааһыҥҥа холобур мин кэргэним миигин поддержкалыырын курдук ити улахан оруолу оонньуур эбит особенно кэрэҥарга кыргыттарга тоойдоххуна биһиги кыргыттар атта билэргит буолуо дии хас биирдии кэргэммит оҕонньотторбут да эппиккэ дылы биһини постоянно хайҕыы наһаа үчүгэйгин дии сырыттахтарына биһиэхэ тупсан эрэ иһиэппит да ол иһин мин санаабар бу бэйэм бу хаха иһэригэр биллииппиттэн да диэххэ кэргэним эмиэ бэйэтэ оруоллаах ол иһин мин эйиэхэ махтаныам этэ Петя наһаа үчүгэй э уонна Петя стобальник ииппикин кэссээри Дьэ, ону куоттарын кэсүппүт. История ми баар да. Улахан ситиһии буоллаҕа дии бу үөрэтэр киһиэхэ. Ити ким поддержкалаабыта? Дьэрэ, Петр. То мин холобура тохпо. Учтол үлэтэ диэн биле аҕаска галлин төккө бардын диэн буолбатах. Хап им би манна круглосуточно нарта кудуһу жаана олоба хасын туу кэпсиибин, хайдах кэпсиибин, оо боҕо мантыгата мөлтөх, хайдах көмөлөһүөххэ бу оҕо мантыгатын күскэ оҥорбутун хайдар өссө хайнар Америка диэн нар онтугаан той үлэҕэр олорон как бы круглосуточно. Оны кэлэн дьиэҕэр үннүк чобат хынньанаҕын туох буоллаҕына биле. Тон Условия бар буоллаҕына диэн. Тон аха, хап олим кэргэммэ оннук условия оҥорорун иһин махталым муҥура суох дьиҥэр. Туох Тон ол биирдэ оннук үлэлии олорон эмискэ ото ханаа тиэҥҥэ бит. Ол бу та хаглахтаан көрөрүм дуу диэн курдук. Ол бары шедүллэрин гынан диэн онно хадара бэйэтэ оннук спонтанно. Көҕүлүүр курдук. Аа, көҕүлүүр курдук аха. Бэйэтэ оннук тахсан кэлбитэ эмискэ. Онно ол ким эрэ хүскэ туттардаҕына баттахпын кырааскалатыам диэбит. Ээ, дөрө хайдах өҥүнэн? Ону бастаан розовый диэбиттэр бара. Э, хата хүрэ буолуо. Солгутун розовый батахтарын наша. Онтон Ону буллаҕына төһө баччаҕына бэҕэ талаарын диэн буолбута. Ону уолум хата то бастаан сүүскэ туттарбатаҕа тоҕуһун иккигэ туттарбатаҕым ха. Элбэх де. Типа баала үчүгэй эмиэ да били үөрэҕин гамма сүүс буолбатах диэн хомойон, но ол же кэмҥэ хата баттаам харахаалар эбит индияны. Энни гынан түмүгэ дьэ хайдах буолла? Аха, кини ол сүүс балга туттарбыта, онно ол дьүһүнүн бу кэргэним тугар социальный ситимҥэ страницатыгар подписчиктарынан колосаппыппыт. Просто Дьүһүнү талбыппыт. Нахаллаан көх дьүһүн кыайан баттаппын халлаан. Халлаан көх баттаппын. Дьэ. Дьэ тараас буолуон хэпэбит. Учуутал үлэтин түмүгэ оҕотугар буоллаа дии. Үөрэтэр оҕотугар. Дьэ доҕоттор. Наһаа үчүгэй ылбаҕай ырыата истиэхэйин. Бу ыллаа проекка ыллаабыт ыраларын истиэхэйин. Наговицыннар дьиэ кэргэн. Марина уонна Петр. Наговицыннар. Көрсүөххэйин. Мин эйигини көрсөҕүм, дьэдьэн курдук минньийэн, утахтарыгын ханнарар, кымыс курдук дыргыйан. Тиэтэй миэхэ доҕорум, таптырахтары көмүһүм, чуҥкук олох үөһүттэн, тиэтэй миэхэ. Айманыгым атара Тиэтэй миэхэ доҕорум Таптырахтары көмүһүм Чуҥкук үөһүттэн Тиэтэй миэхэ доҕорум Тиэтэй миэхэ доҕорум Таптырахтары көмүһүм Чуҥкук үөһүттэн Тиэтэй миэхэ доҕорум Чуҥкук үөһүттэн Тиэтэй миэхэ доҕорум Доҕоттор, наһаа үчүгэй ылбаҕай ырыаны иһиттибит. Оннуттан бу курдук Ноговицыннар дьиэ кэргэттэригэр Петрдаах Даринаҕа кэлбиттэригэр махтаныаххайын, ытыспыт тыһын бэлэхтиэхэйин! Бу курдук ыллыы-туойа сылдьан бар дьоҥҥутугар маннык ылбаҕай ыраларда бэлэхтии турун диэн ыҥырабыт. Оннуттан биһиги кылгас угуйукка барабыт, ол кэнниттэн дьэ өссө сэргэх ыалдьыттары кытта көрсүөхпүт. Онон арахсыбакка. Күндү көрөөччүлэр биһиги кылгас угуйукка тохтоотубут, салгыы биэрибитин иннин диэки ыытабыт, номнуо үһүс түһүмэхпитигэр үктэнэбит. Бүгүн биһиэхэ дьэ соҕурууннан-хотуннан тэлиһийэн, күүлэйдээн, кыстаан, ханньанан кэлбит Уаровтар дьиэ кэргэттэрин кытта кэпсэтиэхпит Надежда уонна Александр. Дьэ. Эрдэ биһи студиябыт эримэ кэлэ сылдьыбыттара, биһиги ира-хора кэпсэппиппит. Дьэ ону тобу хырыга туох онуннаах кэллигит? Бэҕэ төһө өр буолан баран кэллигит дьэ? Ханньанан. Надежда. Биһиги оттон бу үс ый устата кыстаан кэллибит диэххэ сөп буолла һэп. Ровно бу олунньу ый бастакы күннэрэ кэлбиппит. Таиландҥа икки ый болдубут уонна Балига биир ый буолан баран кэллибит. То бу биһи баҕа санаабыт этэ. Биһи рукатын тон күлэйдиирбитин, хирэ кэлиэрбитин хөбүлүүр ыаларбыт. Кэпсээбиккит. Надежда хайдах эбити бу томорон тымныны билбэтигит сахабы сирин томорон тымны. Быйыл ровно тымсыны буолла дии. Туман баҕата буолбутун кара кара биһиэнэ океаҥҥа муораҕа дьөлү хыттыбыт диэбит. Биһи онно тоҕон өлө хастыбыт диэ көрүтэ. Холобура киһи ылла даҕаны барбат дии кырдьык. Хин биир улахан былааннаныыттан, эрдэ оҥостууттан биир бартын тугун ханныгын бартын быһаарынан бан бардаххытча. Дити хаһаҥыттан итиннеге хаһанаа кэлбитэй? Табиһи қабыллаанан хем бир ыллындааны бара албаккын хем бир араас мын тургутуулар ааһын диэбит кылы аан дойдулары бастаан кэриттэлээбиппит быстах кыра кэмҥэ уллаа икки нэдиэлэ 14 хонук диэбит курдук ол кэнниттэн кыдьыманнык кыстаан көрүөх ханаада эбит диэн ханаа киирбит ыраатта дигинэн хаһан этэй Һунтаарга үлэлиирдэхпиттэн буолуо диэбит курдук ол аата үлэлиирдэхпиттэн уонча сыл буолуо ол аата оннук ба хас да сылы быһа бэйэтин кытта үлэлэһэн үлэлэһэн хас иитэн диэбит курдук маннык били хах курдук маннык били этэргэ нууччалыы зона комфорта таххан диэбит курдук быйыл холоннубут диэххэ бастакытын иккинчи бэтик загардаабыккы ровный Да витамин бээтин ыллыгы Жаттан хайда хагаланна бастаан хас чыгла барбыкты мантан ханнык Биһиги туохха барыппыт ноябрьга хэтинниге барбыппыт хэтинни хагаланыта барыппыт дьиэ кэргэммитин мин ийэм бииргэ төрөөбүттэрин илдьэ бары пенсионердар булаа дии эдьиийдэрбитин күтүөттэрбитин ийэбин аҕабын илдьэ барбыппыт бастаан Таиландҥа Пукетка барбыппыт онно икки неделя буолбуппут аха ону булана турагентствонан ылан барбыппыт бастаан холобур булан дьонорбут дикарем биһи илдьэ барар гынарбытын келер булааны билэһин биир Хорохтор бастакы бараллар игин буллаа дии ол иһин куттаналлар. Аха куттаналлар. Ол ол айаммытар биһи эрдэттэн бэлэмнэммиппит. Былырын булана ийэлээх аҕам кытта бииргэ төрөөбүттэрбин кытта бастан сынньаммыппыт. Онтон ийэлээх аҕам маннык элбэх буолан сылдьар дьиэ кэргэн сылдьар наһаа үчүгэйбит диэн санаабыттара. Уонна олох кэлэн бараннар барыларыгар сыл инниттэн загранпаспорт оҥотторбуппут. Бииргэ төрөөбүттэригэр кучуйан. Это ийэлээх аҕам бирикээстэнэн диэ курдук идеяларынан. Уонна бары пенсияларыттан ууран саҕалаабыттара. Дуа. Мунньан саҕалаабыттара сыл устата. Уонна ровно сыл буолан бараммыт, сайын күһүн ылбыппыт путевкаларбытын. Тургенсаттан уонна ылан бараммыт барбыппыт. Ону Тургенсаны биһи кинилэр кытта тэҥҥэ ылбыппыт эмиэ барытын. Ол иһин төттөрү кэлэ билиэттээх этибит диэбит курдук. Запас. Онтон бу бараары дьэмитин биир биһиэн дук баҕаһын алахпытын то дьоммутун эппиппит биһиги бэйэҕэ төттөрү кэлиэххитин биһиги салгыы хаалыахпытын баҕарабыт диэн эппиппит кинилэргэ эрдэ. Аха, ол иһин буланна кинилэр оттон онно эмиэ морально бэлэмнэммиттэр. Оттон бир саастаах дьон бээлэрэ кэлэллэр эмиэ күчүмэҕэйдээх буолан хөп Олох били прямой көтөн кэлбэххин буллаа дии ханан эрэрген кэлээн диэбит курдук. Ону оннук курдук. Пукеттан биһи Бангкокка көппүппүт, онтон Пукеттан кини Иркутскайга көтөн төттөрү кэлбиттэрэ бары хата дьэҥҥэ. Эһи хааллыгыт? Биһи булааны бэйэбит дальше ол Бангкокка көппүппүт, онно Бангкоктан Паттайяҕа барбыппыт. Паттайяҕа чоно. Улахан Паттайяҕа улахан аҕаны Паттайяҕа олордубут. Балтараа курдук та? Онну курдук. Балтараа курдук. Балтараа курдук. Ото ти эдьиийдэрбит, убайдарбыт, аймахтарбыт бардылар диэтигитти. Бастакытын дьэ бу загран паспор оҥотторбуттар. Олохторугар бастакы көтүүлэрэ ду? Хорохтор бастакы. Хорохтор бастакы холобур ийэм бииргэ төрөөбүт оҕо эрдэҕиттэн доройбутунан хаччахтаах убайбыт баар. Пенсионер булаа билигин эмиэһэ. Ону ровно төрөөбүт күнэ буолбута. Кини төрөөбүт күнүгэр көппүппүт. Ону киниэхэ наһаа улахан маннык бэлэх. Бэлэх. Ону холобур хим биир маннык дороготун хачыстаах кини дьаһадьар эппиэтинэстээх булаа дии. Ону барытын учуоттаан, оттон эрдэттэн настройкаланан барбыппыт бары бииргэ. Уопсайа хас буолан ардыта чоҕуна? Тоҕус. Тоҕус да. Тыы, пенсия баарын тоҕора чоҕуна тас дойдуга таххан кирэфин сепе. Хэп эбит дигинен. Биир сыл иһэр хаччы мунньаҥҥыт. Биир сыл иһэр хаччы мунньан аха. Бары оннук мунньубуттара. Аха, де то туох анааттан итинник пенсияттан ууруну игин диэн ким кимтэн эрэ сиэттэрэн дуу? Отон биһиги булааны холобур ол ийэм бииргэ төрөөбүттэн оҕолор бары маннык сири өтүнэ кириэрбитин сөбүлүүбүт. Сорохторбут омук сирдэригэр олороллор. Онуттан били оҕолоро онно олороллор, ол иһин билэр буоллахтара дии. Эрээри булааны бары үгүстэрэ булааны улахан аҥардары педагогтар. Пенсионер педагогтар. Булаана ото били маннык бэйэлэрэ морально бэлэм бол эрэ киһими ыраах диир буллаа дии саастаах киһи. Онну кинилэр онно бэлэм буоланнар, оннук бэйэлэрэ баҕа санаалаах буоланнар барбыттара дии саныыбыт. Оннуттан мин ийэлээх аҕам бэйэлэрэ мерукаттан сылдьаллар, биһиги да дьаһабыт. Ол иһин кинилэри көҕүлээн холобур буолан буолар. Аха, ото дьэ кистэлэҥ буолбатах буоллаҕына сыл иһигэр мустубут диэтигит ти харчыгытын аха ый ый аайы хастыы тыһыынчаны уурунар. 15 игин. Ээ, элбэх эбит. Онну 15 ото ким хайдах каларынан ыйдарын ыйпатахпыт, ото оннук гымыттара. Ортотунан инник. Уонна оҕолор токардык поддержкалаабыттара. Төрөппүттэрин буллаа дии. Махтал быһыытынан. Оннук дии. Аха, дьэ тугу саҥаны биллилэр көрдүлэр. Киһи тиийэн баран холобура аҥардас сынньалаҥ эрэ буолбакка иһин биир элбэҕи билэн көрөн кэлэр дии. Аха, дойду үгэстэрин. Музей, аһылык. Атын туох диэххэ то бастатан туран буоллааны киһи ыыра кэҥиир буоллаа дии. Уонна аан дойду дьоно атыннык олорор эбит диэн культуратын даҕаны үөрэтэр уонна уонна интэриэһинэй диэн буоллаанан һылаас дойдуга һылы быһа һылаас турар буоллаа дии. Биһиэхэ буоллаанан айылҕа үтүөт тулар иэр буоллаа дии. Уонна дьон менталитетын диэххэ сөп буолуо көрүү-истии Аан культураны кытта билсии өрүү интэриэһинэй булаа дии. Оҕо туругар кэлэр киһи маннык инник айаҥҥа сылдьан. Онон ха биһи олох наоборот Сашалыын ийэлээх аҕа курдук сылдьыппыт кинилэргэ. Көрөбүт оҕолорбут үөрэ сылдьалларын курдук. Муораҕа бараннар мэниктииллэр. Туктугунан асна-асна хаты-хаты хатаһаллар диэн курдук. Бассейҥҥа мэниктииллэр, үҥкүүлүүллэр, ыллыыллар. Баҕарбыттарын ылан иһиллэр, дьэ наконец-то диэбит курдук дии. Эһиэхэ үс бүк эһиэхэ үс бүк оннук онтон дьоллонуу буолуо диэ. Оннук буолаҕа Эһиги дьолгут үөрэн дьол буолбатах да бу киһи Дьол буолаҕа төрөппүтүн аа илдьэн Дьол. Аха дии. Уонна бииргэ төрөөбүттэрин били маннык дии холобур бу биһи төрөппүттэрбит хаҥанааҥы поколение били өрүү үлэ Өрүү үлэ оскуоланы бүтэрэн баран били баран халахтара бэйбэлэриттэн. Уонна дьэ онно тиэннэр хаҥаттан билсэр курдук, өтөр оҕо саастарыгар төннөн, бары чуйбаатык маннык дьалларын көрөн киһи наһаа үөрэр. Дьэ кэмниэ кэнэҕэс бириэмэлэнэн Били иккистээн билсэр курдук буолла. Бэйбэлэрин кытта уже саһаран бар. Итин хаһан тэрээһини опыт этэ. Оттон бу айан дии, холобур, ыллын даҕаны киһи сэмиһи бардыбыт диэн буотах буолла. Кырдьык игиэхтээн хас биирдии күҥҥүтүн дии төһө элбэх хаччыны эрэйэр эбит ити соҕуруу дойдуга баран үс ый олорон кэлэр кэлэр диэн. Ото биһиги буоллаанан отон туох Эмиэ диэн дии? мустубут дуо эрдэттэн? Биһиги буоллаанан уопсайынан туох диэххэ оҕобут урубут уох иккиэбит эрэ хэп. Аны буоллаанан бу иннинэн буоллаанан холор дьиэбит уоппут да суох. Анаан минэн биһи дьиэттин оттон акастамыппыт, дьиэлэрбитин батын атлаабыппыт. Ол иһин Били биһи боллаанан биһи боллаанан ыллыбыт да барааларбытын хөбүлүүбүт. Уонна ман үрүзэктээҕэр сылдьабыт. Бача билин дьиэҕэ туохта. Ээ да? Ол сирэниэхэ да болла диэбит. Оны биһиги да элбэх киһи өйүгэр баппат, биһиги олоҕо көрүүбүт. Биһи арыйатындык токкуйдур дьонорбут. Ото бэйэбитигэр инник сыл турарбыппыт. Биһиги ол болон баран тон тэлтэҕ оллиһэр тахпытчи. Оны ол сылдьаммыт били дьон сылдьарын көрөбүт. Инник холобур кыһын ыланнар сайынга баран хаалалар, инник куду биһи була үлэлии олорор булахпыт. Үлэ тохту куһаҕан оһох була, конечно. Эрэ-эрэ атыннык үлэлиэххэ эмиэ хөп болон дьон сылдьар болоннук. Ол иһин биһи Эһиги биһиэхэ эрдэ кэлэ сылдьыбыккытын баҕар куоттарбыт, көрбөтөх көрөөччүлэр эмиэ баар буолуохтарын сөп. Онон эһиги тугунан дьарыктанаҕытый дьэ? Тугунан дьарыктаналлар эбитий диэн интириэһиргээн олороллоро буолуо дии. Биһиги буллаҕына манык диэн өйдөбүллээхпит. Киһи диэн алмаас курдук. Ону киһи элбэх баа өрүттээх. Ону хайа граньгын кырыылыгын да эн бриллиант буолан иһэҕин диэн һэ. Ол иһин киһи биир эрэ маннык идэни баһылаан олоруохтаах. Сезон аайы эйиэхэ хөп түбэһэр, ол онон эйин хаччы оҥорор бэйэҕин талааннаргын туһаныахтааххын. Дьоҥҥуттан, өбүгэҕиттэн ылбыт талааҥҥын барытын туһанаары биһи бу сиргэ кэлэр булахпыт дии. Ол иһин була биһи дьарыкпыт дьигинэн олус элбэх. Олох барытын хатыбыт диэхпин сөп да. Дьэрэ кэпсиэххэйиҥ. Онтон биһи сүрүн эрэ былаана билигин туох Ну, Саша сезонный тутуу тутуунан үлэлиирсэ. Ону кыһын оруобуна тутуу сезон тохтуур. Онтон уонна иккиэн биһиги уже ыраатта ыал буолуохпуттан баһы иккитинчи уонаҕа сылтан дьон туругун сааһылыыр үлэлэри ыытабыт. Иккиэн педагог идэлээхпит, мин психологпын, онтон эбии өссө быстах үөрэхтэрбит олус элбэхтэр. Инньэ гынан билигин игропрактика диэн ну, идэ бар. Игропрактиктарбыт иккиэн. Иккиэн икки араас трансформационнай оонньуулары ыытабыт. Онтукайбытын онлайн даҕаны, офлайн даҕаны ыытабыт. Ол иһин биһиэхэ бу идэбит наһаа улахан возможноһы биэрэр. Ханна сылдьарбыт тухары кабинеппытын маннык сумкабытыгар сүгэ сылдьабыт диэбит курдук оонньууларбытын, ол трансформационнай оонньууларбытын настольнай оонньуу курдуктар һэ. Оны киһи ол оонньууну дьон туругун саһалыбыт, ол иһин биһиги сахалары да, омуктары да, нууччалары да кытта холкутук үлэлиибит. Антах оонньото хартыгыт ол оонньууну? Паттайаҕа, Балига Оттон онлайн эмиэ буолла дии. Онлайн эмиэ, омук тылынан эмиэ. Аны үйэ оллаана маннык аппарат бар дии, переветтүүр, ол нөҥүө бартын кэпсэтэр. Кэпсээтигит. Биһин аһаныгаала билбэппит тылы, оны Тылы толору баһылыбыт диэн буотах. Барабытын кэлэбини быһаарсабыт. Уопсай өйдүүбүт, просто быһаарсылар быһаарсабыт, а так маннык холобур үлэбит бириэмэтигэр биһи переводчиктары туһанабыт. Анараа хадьагын чоона атын омуктарга ме ойноттугут. Аха. Аха, ну хайдах ылыналлара кинилэр диэки итинник сайдыы баар эбит то. Биһиэхэ олус сайынна дити. Биһиэхэ олус сайынна. Холобур биһиги оонньоппут дьоннорбут ини олох билбэттэр этэ. Алҕас холобур маны билсэһэ билсэһэбит ону ой наан тренерлээҕэ кити биһиэхэ мен ыытын диэн холобур ыытан сырыттыбыт диэбит курдук. Ону кинилэр биһигинээҕэр өссө маннык хайдах эрэ аптаахтык ылыналлар. Ото бастакытын буоллаа дии. Бастакытын, оны наһаа сөҕөллөр. Наһаа сөҕөллөр. Онно холобур оруобуна киһи туругун бу көрөн таһааран саһалаата диэннэр махтаналлар. Оны кыдьыктыы холобур билин даҕаны ол дьоммутун кытта билсэбит, ону уже холобур ол оонньууларбытыгар эппит били маны киһи конкретный хамсаныылары сурунар онно оонньуу кэнниттэн сыалгын ситэргэр Ону холобур ол сыалларын билин ситэн эрэллэрин биһиэхэ кэпсииллэр, үөрэллэр, көтөллөр наһаа үчүгэй. Ото бу видео көрөбүт, ханнарын күлүү дьаҕытча. Аа, бу урукку видеоларбыт. Урукку видеоларбыт. Видеоларбыт. Тугун күүтэй бу? Баал буланы манна баал болбута Дьокуускайга. Былырыын. Иллер ахылытын. Былырыын. Былырыын болбута. Онно амбассадор болбут, онно үҥкүлээбит. Үчүгэй тэрээһин болбут. Тиник туохха барытыгар хайыбыт активнайбыт ырыа боллун үҥкүү боллун холонон иһиэх уустан уһанааһын болун барытын диэбит курдук Бэтчи. Аха, отути очон жете хокутту диэн кэсэтиге эппитиң диэн биһиги олох ураты толкуйдаахпыт, биһи толкуйдуурбут атын диэн. Аха, итини холобура кистээбэккэ кэпсиэххитин хэп туох толкуйдааххытый? Олоххо көрүүбүт атын диэн эттиэххитчибат да. Биһи булаана тон обычныйдык олордохпут орто ыал курдук дьиэлэнэн, уоттанан, онтон булаана биһиги хаарыан эдэр сааспытыгар бачча улахан планетаҕа олорон эрэ тоҕо маннык бэйэбитин бэйэбит бэйэбитин хаайан олоробут диэн өйдөбүлгэ кэлбиппит. Аха, автобусын биир сиргэ сылы сыллаан. Ол иһин булаана давай бартын атлыахха, уонна холку болон көрүөххэ диэн тохтон да тутуллубат курдук. Тирэҕи маннык тас материальныйга, дьиэҕэ-уокка, малга-халга буотах, бэйэбит испитэр иитиэххэ диэн сыалга кэлбиппит. Ол наатыгар элбэхтэ айанныахха. Айаннааһын диэн күн айыттан стресс булаа дигинэн. Оннук аха. Аттан хаҕан күн айы булаа дии. Ол иһин оннук сылдыаха диэбиппит уонна тоҕо биһи биир эрэ дьиэҕэ бу ипотекалан бараммыт үйэбит тухары биир дьиэни хааччы олоруохтаахпытый. Араас дьиэ барыта барбыт да. Баҕардахпытына хижинаҕа олоробут, баҕардахпытына вообще люксовай маннык шикарный дьиэлэргэ олоробут диэбит курдук. Очо дьиэҕитин атылаатыгыт? Ипотеканы хаптыгыт? Уонна баҕардахпытына чааһынай дьиэҕэ олоробут уларсан, баҕардахпытына Хаҥаттан хаҥа квартираларга олоробут. Омук сирдэригэр эмиэ инник холобур ити Паттайяҕа, Паттайяҕа самай популярнай ну люкс маннык туохтаах Капагабана диэн ЖК-ҕа олорбуппут. Ото Дьокуускайга кэллэххитинэ эмиэ нукта. Холобура баҕардахпына чааһына дьиэҕэ баран олоруом, кэллэхпинэ квартира. Квартираҕа олоробут, сайын дачаҕа олоробут. Ээ, аха. Уонна Арендалаан лааппа дии. Арендалаан лааппыт уонна биһиги ол арендалаан баран били буолун хаалын диэн олорбоппут. Өрүү ол дьиэлэргэ туох эрэ хаҥаны киллэрэбит диэн. Би хаҥаттан хаҥаны манна көбүлүбүт ээ. Уонна бу хиппилигин олорор условияҕын эн бэйэн оҥостуохтаахын. Ол ким эрэ дьиэтэйинэн буотах диэн өйдүүбүн. Ол олорор дьиэлэр туох анаа хуохта хайда эрэ хиппилигин көһөн бараары олорор курдук анаа хуохта холобура. Оннук хуохта. Оннук үөрэн аалппыт или хайдаҕа Бен хааннык Хас сыл буолла киһи биэһин сааһын кэнниттэн дьиэлэниэхтээх диэн. Хим дьиэлэнээх булаачана. Хим уже Гаммат буолан киирэн бардахпытына пока эдэр эҕэрдэххэ хамсыыр эрдэхпитинэн Билигин сайдыыга биһи фокуспут сылдьар. Малы мунньааһыҥа Дьиэ уот иһин биир киһиэхэ капитал булла дии. Эрэли биэлэ биэрэр маннык иһин биир дьиэлээхпин Киһи эрэли бэйэтин иһигэр буолуохтаах. диэн ханаалааххытта. Тирэхтээх бэҕэр эрэллээх буолаххына эн тохтон кутаммаххын. Онтон дьиэҕэр эрэ эрэллээх буолаххына кутунам олоруоххун сөп. Марын чебатык Александр тен хабыты зона комфорта таккаханада дии. Ол ол оннук дьэ бу кэсээбиккитэ тиийэн кэллэ дэ. Ота иһин биир хараазы таххыбатаххыт буолуо диэн канааттан холобура хас сыл иитиэхтээтигит. Ото бу хадьарбыт тухары биһиги холобур дьиэлэрбин атлаап хас сыл буолбутой буоллар. Хас буолла? Биэс биэс деген сыл буолла була бар. Биэс үтүө дейм буолла. Аха, наоборот, маннык нучалы теха ощущение свободы келер, көңүл турук келер. Олох били бэҕэр эрэ эрэллээххин. Төрөппүттэргэ тиһин хайдах хаятылар иман. Ылыннылар. Биһи төрөппүттэрбит булаана. Мин төрөп, мен була бэм урут уруккат спортсменмын. Ол иһин буоллаҕынан араас дойдуларга, тас дойдуларга эмиэ баран күрэхтэһэрбин араас дойдуларга маннык дьон ол иһин мин төрөппүттэрим үөрүйэхтэр. Хаһап. Барыга кэлиигэ. Барыга кэлиигэ. Онтон мин төрөппүттэрим буоллаҕына бэйэлэрэ биэһэннэрин быдан ааһан баран дьиэлэммиттэрэ. Ээ, эмиэ. Эмиэ сайдыыга фокустаах. Үлэҕэ-хамнаска, бэйэлэрин сайдыыларыгар фокустаах. Өрүү мин бэйэбин өйдүөхпүттэн хаһан да биһи бэйэбит дьиэбит суоҕа. Наар хаҥаттан хаҥа квартираҕа көһөрө диэбит, онон биэхэ наоборот үөрүүлээх курдук булааччы. Хаҥа дьиэҕэ бардыбыт диэбит курдук. Оччону эйиэхэ туох эбитти? Ол ити көстүү хаҥа буолбатаҕа. Хаҥа буолбатах. Биһиэхэ холобур Эйгэтэ оннукка буолан Холобур ол оннук дьиэтэ хоҕдьанар дьоннорум куһаҕан олоҕу олордулар дии санаабаппын. Бэйэлэрэ ынырык көҥүллэр. Наһаа көҥүллэр, хаһан баҕардахтарына бараллар кэлэллэр эмиэ. Холкутук сиртэн сиргэ көһөн, ну, холбу карьерный рост бардахтара дикиннэр. Это онлайн үлэлиибит диэтигит, ыраахтан олорон киһи үлэлиэн сөп, эһиги үрүксээккитин туттугут, атын дойдуга бардыгыт, хайа баҕарар омук дьонугар, хайа баҕарар тыллаах дьоҥҥо оонньугутун оонньотоҕут. Оттон ыһылы-ыһыллаан тоҕо олоро барбатыгыт? Туох ханаа эһигини дойдугутугар аалары, тарда турарый? Атын туох ба? Хим биир хэп киһи хайдах иргэ төрөөбүт даҕаны хим биир киһи ону көрдүүр эбит биһиги билбэтинэн. Холобур ыннара буоллаҕынан хылы быһа сайын бо иппитии буолла күн диэби курдук хэп. Онтон биһиэ буолла манна буоллаҕынан хаар түһэр, саас баар, хайын, күһүн ол иһин киһи Үөрэммитинэн. Үөрэммитинэн киһи организм оны көрдүүр. Наар биир хайым буоллаан киһи наоборот хайыыр эбит, хылайар диэххэ сөп. Ата кухняны иһин буол, аһылыккын иһин ахтарын буол дии. Ата оны хаамай ол буоллаа. Дьоҥҥун сэргэҕин. Оттон Никитин былаанныгыт ту билигин үс ыйга баран кэллигит, аныгы алта ыйга барыахпыт, диэҥҥит. Ох да, итинник кылгас кэмҥэ баран Биһиги Сахабыт сирин ото төһөнөнөн дойдуну хири кэрийэҕин даҕаны, бэйэн дойдугар тапталын өссө күүһүрэр. Өссө сыаналыгын хас биирдии ардаҕы, хас биирдии от тылларын, хаар түһэрин, ардах түһэрин диэбит курдук өссө күүскэ сыаналыыр буолаҕын. Ону олох тымныы кэмнэргэ холор биһи дьиэҕэ олоруппат бу кыһын. Ол иһин ол кэмҥэ сылдьар ордук. Онтон кэлэн бараҥыттан бу наһаа үчүгэй кэм хаҕаланар саас. Хата хону куттарын кэһиэхпит. Ити соҕуруу һырттыгыт антон хоту Сахабыт сирин хоту улуустарыгар барыаххытын баҕараат тоҕолор. Сахабыт сиригэр эмиэ үчүгэй баа көстүүлэрдээх, үчүгэй баа айылҕалардаах. Биһи хаан былырыын дии. Былырыын атырдьаҕыйыгар аха атырдьаҕыйыгар эти эмиэ аймахтарбытын кытта 33 буоламмыт. 33 буоламмыт Томпо хайалары бара дьыыппыт. Томпоҕо. Томпоҕо аха. Ханна батан һырыттык. Хастамасыана бара дьыыппыт. Тоҕус хастамасыана бара дьыыппыт. Барбыппыт уонна Ото бии буоллаан бастыгын сылдьыбыт, ата көрөр тип буоллаан туохха куйаар хитимигэр дьоннор сылдьыбыттарын, хайаларын, ону били киһи камера уонна киһи хараҕына атын атын көрөр буоллаа. Онтон тиийэн бараммыт көрбүппүт кыдьыктыы биһи хахабыт сирэ кыраһыабайын эсэ күүскэ ону итэҕэйбиппит. Туох диэххэбий? Биһи тоҕо атын дойдуларга бар хадьыбыта хайалары көрө манна кэлбэккэ диэбит курдук санаа кэлбитэ. Бэбитер да баар ээ Баар эбит дигинэн диэн. Эрээри биһиэхэ холобур көтөн тиийэр хоту дойдуларбытыгар тиийэр Балига тиийэрдээҕэр ыарахан Диэбит курдук. Ол иһин киһи тутуллар. Биһиги олус бюджетнайдык айанныыр дьонорбут. Холобур иккиэн рюкзактаах эрэ биир ханна багаж ини дьаһдьыбаппыт. Оттон холобур ол элбэх ири дойдуну көрбүппүт туга онно буолуо. Биһи барыта холбоон хүрбэ үс дойдуну көрдүбүт. Кырдьык оттон маннык киһи айаҥҥа сылдьан маннык ханааты кэҥиир, көрүүтэ истиитэ кэҥиир, атын культураны кытта билсэҕин диэ уонна бу дьиэ кэргэҥҥэ икки буолаҥҥын бэйэ-бэйэҕэр хайда эрэ маннык эрэни бэйэ-бэйэҕин кытта ордук өссө чугасыһан кэлэр курдук буолар дии. Эһиэхэ хайдаҕай? Атыгар сылдьар кэргэҥҥэр эрэ эрэнэр буоллаан дии. Оннук буо. Биһиги аан бастаан ыал буолааттаҕына бэйэ-бэйэбитин хитэри билэлик ирдэхпитинэ барбыппыт. Уонна онно өйдөөбүппүт. Маннык ыртахпытына биһи бэйэбитин өссө үчүгэйдик билэр эбиппит диэн. Аха, мин бэппин, эн бэппин диэбэккэ, уже маннык ким тохха күстээҕэ тахсан кэлэр. Холобур, маннык сылдьарбытыгар мин Сашаны наар батыһа эрэ сылдьабын. Баҕарарбын этэбин, тугу баҕарарбын, ону кини барытын ол арааһынай приложениеларыттан сыананы көрөн тэннээн иннээн кини барытын булар. Булар талар. Батыһааччы киһибин. Саша чону хаама дьэ Булааччы талааччы. Булааччы сирдээччи эбиккин булаа дьэ. Оннук курдук буллаа дьэ. Отон бу дьаҥы холобур тас дойдуга дьаҥын дойдугар кэлэҥҥин хадара бултуу алтыы айылҕаҕа ин бара сыдьахын баарар ханаа тиийэн кэлээччи таҕта. Бэтим мин кыра эрдэхпиттэн отой булка хыһыаным отой хуоха. Спортсмен буоламмын били наар айаҥҥа сылдьабын. Ора били сезон иин кэллэҕинэн онно хуохпун иин диэ курдук. Багар Легкая атлетика да? Ыстаныы атах оонньуута. Атах оонньуута. Ото билин дьарыктанаҕын ду? Билин ох тохтоппутум аха. Танаата тиийэн баран оҕуру дойдуга дьэ ыскиһи ыстаныан санаата кэлэ була. Э, бутай. Бутай диэ. Ай, шуя. Аны күлэн кэлиппит бу хыдьамыт биирэ да өйдөөн кэлиппит. Итии дойдуларга сылдьыгын хата маннык кусуспа диин эбиккин. Ипити бонар, ыстыҥны дьаҕан олин. Хаха хирэ биһиэхэ наһаа уютный. Ыраахырыт диэн да. Тик-так баҕа өлиһин били ки хети дыртадан били бүтүн итиргиин диэ курдук. Онтон биһи наһаа Сахабыт сири таптал дойдута Оннуга. Тымныы кустуһааммы диэ. Ото киһи итинник кырдьан кырдьык куһаҕанын өрүтүн билсэр, хин биир ханаҕыт атын дойдуга баран кэллэххэ таай уларыйан кэлэр буолуохтаах. Ону дьэ оттон эһиги бүтэһиккэ чөбаатык баҕа санаа курдук биһиги көрөөччүлэрбитигэр тугу этиэтигитий? Атын бу сиргэ киһи маннык бэйэтин хаайыы охтаах диһаныбыта бачча кэлбит олоххо наһаа үчүгэй улахан планетаҕа олоробут наһаа кэрэ олох ээ Холобур, ити бу Балига икки өттүттэн океан маннык төгүрүйэ сытар. Холобур, бу сылдьан кэлбитэр Балига. Ол ону океаны көрбүт киһи онно бара туруон баҕарар. Аха, һин бирэп. Муора уонна океан энергиялара улахатын. Ол ону им бартын көрүҥ, истиҥ, сылдьыҥ. Холобур, сааспыт ыраатта диэмэҥ. Дии баҕар кимнээхэ эрэ уже били оо уже хойутаатым хатаан дьуокка хаалым дии саныылара буолуо. Ону хаһан да хойут буолбатах. Эдэр дьон, холобур ыал буола илиҥ буоллаххытына Дьан хаалыы. Дьан хаалыы. Холобур оҕо уруу дьиэ уот тутан кэссэххэ кырдьык наһаа киһини тутара. Ол иһин булааны холобур маннык саатар сылга биирдэ дьиэ кэргэн манна болҕомтону ууруохтаах диэн дыбын. Олор оҕону да илдьэ сыртаха биһи кыра эрдэхпиттэн хиджаб булаа дьоммутун кытта. Ол даҕаны биһини кэҥэппитэ боло. Олус үчүгэй, дьоттон эһиги кэпсээҥҥитин киһи эрэ истэ олоруох курдук, көрөөччүлэрбит даҕаны бэйэлэригэр элбэҕи иҥэриммиттэрэ буолуо дии. Онутан эһиэхэ өссө даҕаны салгыытын бу курдук баҕа санааҕыт олоххо киирэ турдун, айаҥҥыт аартыга арыллан истин диэммит баҕа санаабытын этэбит. Надежда Александр Уаровтарга өссө даҕаны маннык киэҥ аартыктары баҕарабыт, элбэх айаннары. Онуттан бу блог курдук эмиэ куйаар ситимигэр эмиэ таһаара турун, интэриэһинэй баҕайы буолааччы. Дьон көрүөҕэ диэ. Дьон көрүөҕэ. Кэлбиккитигэр махтанабыт, биһиги студиябытыгар оннуттан өссө даҕаны көрсүөхпүт, ыҥыра сылдьыахпыт. Онто күндү көрөөччүлэр, бу түгэҥҥэ биһиги чэппиэрдээҕи дьиэ кэргэҥҥэ аналлаах биэрибит түмүктэнэрэ тиийэн кэллэ. Аныгыскы биэригэ көрсүөххэ диэри.